السلام عليكم الناس الكل، مرحبا بكم وبارك الله فيكم على l'attente هذايا. Aujourd'hui c'est le 5 septembre 2020. ان شاء الله عنا لايف. نحكيو شوية على الكو الاستيماسيون نتاع الكو بالنسبة للبروجي نتاع الميغراسيون. التيم هذا a été choisi suite à un sondage اللي بوبليناه الجمعة اللي فاتت على الباج نتاع الجروب plutôt Facebook. Donc on a eu des retours pour le thème de l'estimation d'un coût de projet pour un ressortissant étranger معناها واحد عايش à l'étranger قداش باش يتكلف له plus ou moins un projet d'immigration في 2020-2021. Avant de commencer juste تقولوا لي على الصون si c'est bon تسمعوا مليح ولا لا. Un ressortissant étranger معناها juste حطوا لي دي لايك ولا دي اوكي في les commentaires pour savoir. Avant de commencer, juste تقولوا لي على الصون si c'est bon تسمعوا مليح ولا لا. juste حطوا لي دي لايك ولا دي اوكي. اوكي tout est beau. Donc مرحبا بكم الناس الكل مرة أخرى. Avant de commencer, juste pour ceux qui vont demander des explications ou des sollicitations pour un service ou pour un, comment dirais-je, évaluation de leur admissibilité, les différents programmes de l'immigration, tout ce qui est un عندي diplôme, ما عنديش ولا quelque chose comme ça, mettez le mot bienvenue في الكومنتير نتاع البوست هذايا. تجيكم دو دوسي، واحد explicatif البروسيدور l'immigration au Québec كاملة de A jusqu'à Z, avec un deuxième dossier بالنسبة l'entrée express, comme ça vous pouvez vous référer aux démarches le procédure تاخدوها من الأول للآخر. ou pour ceux qui optent pour nos services يحبونا احنا نعاونوهم في l'assistance في préparation de leur dossier d'immigration. يلقى un autre kit commercial يعطيه tous les détails de notre promotion en vigueur. mettez le mot bienvenue في les commentaires كما تشوفوا فيها في اللايف. تجيكم un message explicatif de toutes les démarches. دونك هذا هو بالنسبة للطوطئة. concernant l'état général نتاع السيتواسيون في l'immigration نجم نقول depuis 2 semaines ما ثم شيء جديد بالنسبة للكيبيك. دونك الكيبيك ما زالت ما تحركتش، ما زالت ما كيفاش هم يقولوا ما عملت حتى ديمارش، ما لا عيطت لا عملت انفيتاسيون لا عملت دي كومونيكاسيون، ما عملت شيء دو تيل سورت اللي السيتواسيون في الكيبيك مازلنا في ستاند باي واقفين. tout le monde dans la même situation partout dans le monde، مش كان معناها les candidats nord-africains. tout le monde ils sont en attente في l'extraction في les nouvelles extractions, surtout la sélection des nouveaux ressortissants. دونك هذايا بالنسبة للكيبيك. بالنسبة للفيدرال جرات اكستراكسيون الجمعة اللي فاتت دو تيل سورت عيطوا للنوميناسيون للجماعة اللي déjà هما في كندا. donc في البروغرام اكسبيريونس كنديان ils ont eu la semaine dernière une extraction. عيطوا لهم جو كخوا اللي جرات 4200 à peu près comme ça. mais الجمعة اللي فاتت ال 4000 الاخرانيين هما هذوما نتاع معناها les ressortissants étrangers عيطوا avec un score de 475. معناها tous les candidats اللي عندهم في البروفيل نتاعهم qui justifie 475 points ils ont eu des invitations. توا ما عليهم كان يديبوزيو لي دوموند اوفيسيال نتاع résidence à travers le portail entrée express. حاجة برك نجم نقولها توا selon mes constatations personnelles le délai d'attente il a dépassé de loin 6 mois. عندي des candidats ils ont dépassé les 6 mois de prévu de traitement normal dans l'entrée express. maintenant je suis arrivé à la moyenne de 8 mois وما زالت l'attente. j'en ai des candidats qui ont dépassé les 6 mois, ça fait longtemps. La majorité il n'y avait pas d'exception. مش على خاطر نعرفوا des cas par cas parfois يقول لك 20% des demandes il faut tous les 6 mois. mais maintenant tout le monde vraiment une dizaine قاعدين نستناو اكثر من 6 اشهر. donc il fallait attendre un peu. c'est pas préoccupant tant que les dossiers نتاعهم il n'y avait pas de notification de manquement ou quelque chose comme ça. donc les dossiers ils sont en traitement. mais tout dépendra des ressources humaines allouées au niveau de l'immigration canadienne IRCC. وشنو حتى وتعرفوا البانديمي اثرت برشا في الريتم دو تريتمون. donc un peu de patience et tout va bien ان شاء الله.
دونك كيما اليوم قلنا باش نفسروا باش ندخلوا. Je vais vous donner une estimation. Ce n'est pas معناها quelque chose de à 100% à prendre à 100%. Juste c'est un repère qu'on avait calculé en se basant sur des données officielles publiées sur le site de l'immigration, ou plus ou moins avec notre analyse de marché ainsi que nos constatations réelles بالنسبة للإطار de la préparation de dossier. Dans ce propos, je vous ai préparé un petit un petit récapitulatif explicatif dans نجم من بعد نحط لكم البي دي اف نتاعو pour le constater. Juste j'ai fait une actualisation pour savoir combien ça coûte un projet d'immigration pour une entité familiale, soit un célibataire ou une petite famille, couple عندهم صغار كل شيء. J'ai mis tous les frais actualisés. Plus ou moins juste entre guillemets بالنسبة للتست نتاع الفرنسي وبالنسبة للتست l'anglais. هذا خديت البارام sur la base du marché tunisien. معناها approximativement قداش في تونس تباع حتى تجي converti en dollars. Ça n'empêche tous les centres, chaque centre عنده les prix نتاعو dépendamment هو الكونفنسيون مع centre de l'Île-de-France CCP Île-de-France اللي هي عطيتهم الترخيص باش يعملوا les tests d'évaluation de français. Donc le projet d'immigration est divisé sur deux grandes étapes. La première étape, quand le Québec un dossier normal, un papier, non, maintenant tous les programmes d'immigration, le Canada, la majorité, les destinés les immigrants depuis l'étranger, ils sont basés sur deux phases. La première phase, c'est la déclaration d'intérêt. Qu'est-ce que ça veut dire une déclaration d'intérêt? C'est le fait de préparer un petit dossier auquel vous présentez vos compétences, vos critères socio-économiques, فيه تعبر اللي انت تحب تمشي الكندا. Donc il y aura une phase de déclaration d'intérêt. Par la suite il y a la phase de la demande officielle وقت اللي تجرى sélection. Donc sélection ما تجرى soit l'entrée express تجيك invitation à l'IRCC ou une nomination provinciale, soit le Québec sélectionné sur la base d'un contrat de travail ou l'offre d'emploi valide ولا هي تختارك à sa guise حسب البلانيفيكاسيون نتاعها au niveau de l'immigration. هي تبعث لك invitation pour déposer la demande officielle pour avoir le certificat de sélection permanent. Donc on a deux phases. La première étape c'est la préparation de la déclaration d'intérêt. Il n'y a pas de garantie d'immigration. Madame la phase هذه راهو ما ثماش garantie d'immigration. علاش؟ على خاطر مازلت تحط في روحك في الفيترينا. Vous êtes exposé pour les programmes d'immigration. Vous n'êtes pas encore sélectionné. Il faut bien comprendre et savoir en quoi vous vous attendez. علاش نسطر تحت هذه؟ خاطر la phase de préparation des dossiers elle est génératrice de coûts. تم فلوس باش يتصرفوا وانت ما عندكش الجارانتي pour immigrer. معناها ثم une phase باش تحضر فيها دي دوكيومون، باش تحضر فيها des exigences اللي هما مطلوبين، وفي نفس الوقت tu ne peux pas garantir اللي انت الدوسي نتاعك il va aboutir à une réussite او une sélection ou une désignation. هذه نحبكم تفهموها. علاش؟ على خاطر le valeur des coûts, la valeur des frais à l'étranger, ils sont plus ou moins coûteuses قدام le pouvoir d'achat des pays. Il faut allouer plus ou moins بالنسبة لواحد وحده pour commencer sans avoir la garantie d'être sélectionné. باش يقمر عليها مشيت ولا جات. من لنا des critères objectifs يعرف هو روحه صحيح ماشي في الطريق الصحيح ولا il y aura des chances, voilà, il devra éliminer toutes les chances d'être sélectionné. Donc les préparatifs هذوما باش يتكلفوا له فلوس وما عندوش الجارانتي اللي هو qui sera sélectionné. هذايا تحطوها en considération avant de penser dans un projet d'immigration et c'est la règle du jeu. اللي يحب باش يعمل l'immigration il doit assumer ce risque. C'est un risque calculé معناها تقيمه قبل ما تبداه. Mais c'est un risque, c'est un investissement qui pourra ne pas avoir un retour sur investissement. تنجم تخرج عليك فلوس تلوحوا ما عملت شيء وما دخلت شيء وما تهجرش. كيما في نفس الوقت ils sont primordiaux
est obligatoire pour déposer un dossier d'immigration. معناها منا تكوي منا تشوي. منا ما عندكش الgarantie انت que vous serez sélectionné. Dans notre sens, elles sont obligatoires quand tu تمشي l'immigration. Tu ne peux pas commencer l'immigration sans préparer ce dossier. Et il se manifeste sous la forme d'un déclaration d'intérêt dans le portail Arima بالنسبة للكيبيك ولا un profil entrée express بالنسبة للpartie anglophone اللي هي plus rapide plus ou moins. Donc pour commencer, أول حاجة في préparation de dossier, il nous faudra des évaluations linguistiques اللي هما كما تشوفوا هنا بالنسبة للريكورون principal اللي هو التست بتاع TEF اللي هو test d'évaluation de français. Le prix نتاعو approximativement في $300 يطلع ويهبط selon les centres ou selon les pays avec une petite marge de manœuvre بالنسبة les agents agréés من عند CCI Île-de-France. Donc il faut estimer $300 approximativement بدينار تونسي في 600 دينار تونسيان. عندنا test de langue بتاع l'anglais هذايا ال IELTS général il y a l'académique وثم général. Le prix نتاعو il est évalué à $250. هذوما les deux documents ne sont pas obligatoires في Québec mais fortement recommandés pour avoir des chances d'être sélectionné et pour atteindre les seuils d'extraction. Par contre l'entrée express c'est obligatoire. لازمك تعدي au moins l'un de ces deux tests pour être admis في الباسsin entrée express. ما عندكش تيست ما تنجمش تدخل من الباب. معناها الباب مسكر من غير ما تحاول من الاول. لازمك تعدي التيست avant d'entamer la procédure. Donc il y en a une autre chose هما les traductions. Les traductions هذوما chaque pays واللي frais نتاعهم on les évalue à $10. هنا في الكيبيك في مونريال الترادكسيون elle est à $20 الباج. معناها قداش عندك من باج حط في بالك اللي ملتيبليكاتور دو 10 حط قداش نمبر دو دوكيومون ا ترادوير فوا $10 باش تلقى الكو نتاع الترادكسيون الكو ادمينستراتيف. عندنا l'évaluation comparative de diplôme هذه elle n'est pas obligatoire mais fortement recommandée. كيف خاطر تسهل التريتمون وتسهل السيليكسيون من البورتاي أغيما وتعطي اون ايدي كلير بالنسبه لي زومبلويور اللي لوجوا على دي زومبلويي دوبوي لو بلاتفورم pour les sélectionner en se basant sur un repère québécois. شنو معناها؟ كي تقول له انت عندي اون ليسونس ما يعرفش شنو معناها ليسونس. كي تقول له عندي ان باشلور يفهمك يعرف النيفو نتاعك اللي انت universitaire de 3 ans au plus. Donc pour faciliter les tâches وفي نفس الوقت l'évaluation comparative elle va vous permettre de gagner des mois lors du traitement de la demande de CSP. Une fois j'ai que demande ou يبدا عندك une évaluation comparative du dossier نتاعك حاضرة, l'agent qui va évaluer votre dossier il va délibérer le résultat plus rapidement. علاش؟ على خاطر ثم une période de 3 mois déjà تخدمت dans un service d'évaluation comparative. معناها يقول لك التريتمون بتاع 6 اشهر fort probable يعطيك décision soit بالacceptation soit بالrefus soit بالrejet. في الكيبيك في اقل من 6 اشهر ينجم يوصل حتى ل 4 موا 3 موا بما انه ليفاليواسيون اطول حاجه هي ليفاليواسيون تاع الدبلوم اتعملت او بريالابل. هذه سي فورتمون ريكوموندي مي سي با اوبليغاتوار للكيبيك. باغ كونتر ليفاليواسيون دو دبلوم اترونجي اللي هي تتسمى EDE اللي تستيمي à $235 كيفاش قد وحدك. هذوما لي بري sans honoraire des consultants ولا des avocats ولا notaire du Québec. هذوما نعطيكم في le prix exact exigé par les différents instituts ولا entités اللي عندهم معناها qui manipule ولا qui traite votre demande. L'évaluation du diplôme étranger elle est obligatoire. 235 obligatoire pour pouvoir déposer une déclaration d'intérêt في البورتاil entrée express. هذه حطوها في بالكم. معناها بالنسبة l'entrée express التست دو لونغ TEF كندا ولا TCF كندا est obligatoire والEDE obligatoire. ما تنجمش تعمل بروفيل ما يبداوش هذوما حاضرين. هذايا بالنسبة للونتري اكسبريس. الكيبيك نو ils sont pas obligatoires mais fortement recommandés. وكان ما تعملهمش لي شانس نتاعك يهبطوا للحضيض. معناها كان ما تحضرهمش قول له تخش عليك عملت اون ديكلاراسيون بعثت ايميل ولا سي في حطيته في الانترنت واستنى. vous n'aurez jamais معناها الشانس نتاعك تنقص قدام لي زوتر كانديدا.
دونك اون فوا حضرنا الدوسي هذايا بالنسبه للريكورو برانسيبال، وكما تشوفوا هنا كيف بالنسبه للكونجوان لي ميم كو بالنسبه كيما واحد، معناها كيما واحد وحده كيما واحد متزوج. باغ كونتر il s'annule بالنسبه لي زونفون à charge خاطر ils sont pas assujettis à ces obligations، معناها ما يعديش لا تيستوات لا يعمل ايفالياسيون دي ديبلوم بالنسبه لي زونفون à charge. باغ سويت نلقاو لي دوموند. هنا لو دوموند ديبوندامون وانتي والديمارش، انتي والبروغرام اللي باش تمشي فيه. انا هنا جي بري كيفاش هو ليكزامبل نتاع البروغرام نتاع الكيبيك، نتاع البروغرام نتاع لونتري اكسبريس فيدرال، ولي بروغرام دو نوميناسيون بروفانسيال اللي هما مربوطين باللونتري اكسبريس فيدرال. كومبليمونتير اوبسيونيل صحيح، مي كومبليمونتير خاطر لا ماجوريتي دي كانديدا توا ماشيين في لي كانديدا دي بروفانس، خاطر لي بروفانس قاعده تسيليكسيوني دون فاسون معناها بروغريسيف، قاعده معناها تعيط لي كانديدا نتاعها. دونك بالنسبه للبيرسون ماشي الكيبيك، qu'est-ce qu'il s'attend après avoir fait la déclaration d'intérêt في l'ARIMA, il va être معناها déposer le profil نتاعو في l'ARIMA au cas où il a eu une invitation. l'invitation due sur la base اللي الكيبيك حاجتها بالبروفيل نتاعو عجبهم، تعيط له ليميغراسيون ديريكتومون في البورتاي نتاعو اريما، ولا ان امبلويور عجبو عمل له une offre d'emploi valide pour l'inviter à déposer une demande de certificat de sélection permanent DCSP. هذه الدوموند هذه تتكلف له $812 تتعمل فيا البورتاي مون بروجي كيبيك. دونك باش يخلص $812 وقت اللي باش يصب المطلب، ومعاه $174 pour chaque personne à charge. conjoint نتاعو 174 وشاك enfant à charge يزيدهم $174. هذوما يخلصوا مع الدوموند. كي تصب المطلب تصب معاه الفليسات هذوما اوبليغاتوار. هو اون فوا عملت الدوموند معناها vous êtes sur la bonne route وحطيت لو بروميير با في البروسيسوس ديميغراسيون. كان وصلتوا خلصتوا لي فري هذوما ما تخلصوهم كان ما تجيكم انفيتاسيون. دونك بعد ال 812 و 174 هذه pour chaque personne à charge، الكيبيك il va traiter votre dossier وباش تعطيك الريزولتا après 6 mois. الريزولتا سوا الرفو على خاطرك ما وصلتش لي سوي داكسبتاسيون اللي هما 50 ولا 59، ولا باش تعطيك لاكسبتاسيون اللي هي الفاموز سي اس كيو نقولوا لها، اما توا ولات اسمها سي اس بي. كانت اسمها سيرتيفيكات سيليكسيون كيبيك، بالقانون الجديد ولات اسمها سيرتيفيكات سيليكسيون بيرمانون. لو فامو سي اس بي يخول لك باش تطلب لا دوموند دو ريزيدونس بيرمانونت من عند الفيدرال. معناها خديت الموافقه نتاع الكيبيك، بعد باش تمشي لكندا تقول لها راهي الكيبيك قبلتني انا نحب نجي لكندا، اعطيني الفيزا والريزيدونس بيرمانونت. هنا الكندا كاسكو elle va faire, elle va considérer votre demande وباش تطلب عليك البي 3 اللي هو الكازي جوديسيير، اون فيزيت ميديكال، لي زومبرانت نتاعك اللي هما يتسموا بيومتري، وباش تطلب عليك $825 frais de la demande و $500 frais de visa. وانت كيف باش تتعدى تعمل فيزيت ميديكال باش تكلف لك $150 والبيومتري باش يتكلفوا لك $85. هذوما كلهم اوبليغاتوار بور لو ريكورون برينسيبال. هما بيدهم يتعاودوا الكونجوان، معناها كانكم عارسين كوبل الفو ملتيبليي سا 825 500 اللي هما 1325 وزيدهم هذوما 235 fois 2. نزيدوا معاهم pour chaque enfant à charge 225 frais de la demande, $60 pour le visite médicale انت والعمر نتاع l'enfant. Donc au niveau de fédéral هذا الكل باش تخلصوه obligatoirement et vous devriez le prévoir. Une fois كملنا هذاك الكل automatiquement تاخذوا الفيزا نتاعكم. كان في l'entrée express vous l'aurez dans l'échéance de 6 mois. كانكم في الكيبيك maintenant les délais sont de 18 mois. تستناو 18 شهر pour avoir le résultat ou pour avoir la résidence permanente. يجيكم une lettre يقولوا لكم انتم تقبلتوا، يسميوها البرون في الجارغون معناها نتاع لي ريزو سوسيو، هذوما يقولوا لها لا برون اللي هي لتر تجيك تقول لك راك vous étiez accepté. Maintenant vous devriez vous présenter l'ambassade باش تاخذوا
معناها شو اسمه الفيزا نتاعكم في لي باسبور. هنا نسيت حاجه بركه، اللي maintenant les centres de réception de demande de visa اللي هما يتسموا CRDV. Il faut prévoir approximativement dans les 50 دولار pour باش يزورك الباسبور، يتبعوا لك الفيزا ويرجعوه لك. هذايا زيدوه في الحساب. نسيت باش نحطوا اللي لي سونتر سي ار دي في هما اللي يقبلوا لي باسبور بور ابروفي لي فيزا نتاعنا. دونك هذوما بالنسبه لي كو اوبليغاتوار avec les coûts quasiment optionnels mais fortement recommandés بالنسبة للبيرسون qui optent pour faire la demande toute seule. اللي باش يقد وحده هذوما يحطهم في باله راهم باش يتكلفوا له باش يصرفهم من جيبه اللي باش يعمل وحده. Il y en a des candidats qui optent pour les services des professionnels dans l'industrie de l'immigration. هذوما عندهم الشوا soit les consultants agréés réglementés de l'immigration canadienne اللي هما qui sont chapeautés par CRCIC واللي أنا منهم. Chaque consultant réglementé a son numéro d'authentification et d'autorisation de pratiquer et de donner des conseils en immigration. Il y en a les avocats inscrits في البارو du Canada وثم les notaires du Québec. هذوما الوحيدين المخولين de demander des honoraires pour en contrepartie de leur expertise ou traitement ou prise en charge du dossier d'immigration. Vous n'allez, comme chaque professionnel, vous n'avez que lui payer des honoraires pour qu'il s'assure de l'exactitude de la finalisation ويتبع لك les démarches d'immigration. هنا مانيش نحط un prix exact خاطر les prix varient dépendamment de l'ancienneté du consultant, l'expertise, spécification du pays ou spécification de l'entité familiale. Les frais dans les dossiers, ils peuvent être estimés d'une façon package qui maintenant estimé du cas par cas selon les horaires de travail. La moyenne d'une heure de travail بالنسبة l'avocat في Canada 250 dollars. قابلوا ساعة من زمان 250 dollars. Pour un consultant en immigration 150 dollars ساعة. معناها pour avoir une consultation avec un consultant, il faut prévoir 150 dollars الساعة pour évaluer votre dossier. Mais pour prendre en charge tout le dossier d'immigration, les prix varient entre 2500 et 8000 dollars. C'est le prix du marché. C'est la moyenne. Ça n'empêche, dans les pays outre-mer, qui m'appellent les pays de Maghreb, il y en a des boîtes ou des firmes qui se permettent il y a des prix أقل من هكا. يقول لك نخدم لك الدوسي بسوم أرخص. Qu'est-ce que ça veut dire? معناها les honoraires qui va les demander راهم معناها أقل برشا من البري هذوما الموين نتاع لي كونسلتون ريغلومونتي ولا لي زافوكا اللي هذيا لا موين تنجم تطلع قليل باش تهبط معناها اقل حاجه هذيك 2500 selon mon expérience ou selon les échos de mes collègues. هذاك البري موين مينيموم اللي يطلبوا فيه. par contre كما قلت لكم تلقاو دي بواط ولا دي petits bureaux, تلقاو دي بوبلينات aussi qui vous معناها accordent des prix moins coûteux. هنايا صحيح في البري اقل mais ils agissent en tant que consultants fantômes. هذوما ما عندهمش تراخيص باش يعملوا لي دوسي باساميكم مش هما بتوكيل منهم. معناها ils vont pas vous représenter, ils vont juste vous aider ولا vous remplir les formulaires à votre nom. هو باش يحط لي دوكيومون وباش يحط لي انفورماسيون à votre nom مش باسمه هو. par contre les consultants voilà les avocats ou les notaires non, ils déposent les dossiers à travers leur compte de consultant. Les consultants, les avocats ont des portails spécifiques auxquels ils téléversent les demandes à leur nom. Ils disent je suis Flen el Foulani, je suis Shamseddin Chouchen, je représente Flen el Foulani. راهو هو عاطيني التوكيل باش نتكلم باسمه. وعندك اي حاجه في الدوسي تستفسر تحب معلومات على الدوسي ترجع لي ليانا وانا نجاوبك. دونك كي المحامي هو باش يمثلك قدام مصالح الهجره على هذاك يطلب لي زونوغير. باغ كونطخ هذوما لي كانديدا لي كونسلتون فونتوم باش يصب الدوسي باسمك انت، مش باش يحط روحه في الواجهه، مش باش يحط اسمه،
باش يعمل لي دوموند باسمك انت، باش يعمر لك لي فورميلير وانت تصحح عليهم. هونيا شنو هو الريسك؟ الريسك هي لي ليغاليتي نتاعهم هما ils n'ont pas le droit، معناها ils enfreint la loi. La loi canadienne تعاقبهم ب 2 ans d'emprisonnement avec 100 000 دولار pénalité. اما répercussion هو à l'autre mœurs صحيح il peut s'échapper مع les restrictions نتاع الكندا هذيا، mais le risque هو الدوسي نتاعك. كان تجرى فيه غلطة ويعرفوا اللي انت كنت معناها تريتيت مع ان كونسلتون فونتوم تي n'a pas déclaré، خاطرك انت تقول يطلبوا عليك انت عمرت ولا انت عمرت باسم شكون، انت هو باش يكتب باش يقول لا انا عمرت معناها باسمك يحكي، هنا تولي اون فوس ديكلاراسيون vous serez banni 5 ans d'entrée au Canada. الدوسي نتاعك يتيح في الماء 5 سنين ما تدخلش الكندا pour fausse déclaration. هذا الريسك il faut le mettre en tête avant de faire affaire avec ce genre de consultant. Et c'est pas tout ce qui brille, c'est de l'or, donc faites attention dans ce sens. Et mon conseil permanent avec un consultant ou un avocat ou un notaire, réglementez votre dossier, subissez les coûts exigés ou faites toute la démarche toute seule. ما تعطيش لواحد اخر باش يعاونك ومن بعد معناها تخسر فلوسك هذوك بورتون اللي هما اقل شويه، مي سي دو لارجون avec le risque d'avoir une interdiction de territoire pour fausse déclaration. Donc يا قد وحدك و subissez tous les coûts fixes، soit عملوا affaire avec un consultant agréé et aurez معناها tout ce qui est معناها tranquillité d'esprit اللي انت الدوسي بتاعك عند un professionnel qui sont couverts. Nous, tous les consultants, nous sommes assujettis à l'obligation d'avoir une assurance pour omission et pour faute professionnelle. Je معناها لا قدر الله الحمد لله يا ربي jusqu'à date ما عندي حتى غلطة dans ce sens. J'ai fait aucun remboursement pour n'importe quel client. Mais لا قدر الله والخطأ وارد بما أن إنسان. Donc نغلط لك في الدوسية متاعك والغلطة أنا نتحملها. J'ai fait une erreur quelconque. Vous serez remboursé à 100%. خاطر مش باش نخلصك انا من جيبي، l'assurance باش تخلصك، خاطر انا نخلص في l'assurance d'une façon annuelle et par obligation de pratique لازم نخلصها، هي ترمبورسي لك فلوسك. معناها vous ne risquez rien avec un consultant agréé. Par contre un consultant fantôme يتبخر، il est un fantôme, il va s'évaporer dans la nature. وجرات des centaines de cas comme ça. Donc pour conclure, donc il faudra prévoir entre 2500 et 8000 dollars pour les frais des professionnels. C'est pas obligatoire, c'est fortement, c'est totalement optionnel. اللي يحب يخدموا له الدوسي هاكا donc il faut les ajouter le budget نتاعو، واللي باش يخدم وحده هاكا البريمير بارتي نتاع تابلو هذيك الكل يعمل عليها. هنا وصلنا للبارتي نتاع nomination provinciale. كما قلت لكم الكيبيك تطلب هنا 812 دولار و 174. باغ كونتر بلاصه اخرى نقولوا بالنسبه لي كانديدا اللي ماشيين لي بروفانس، شاك بروفانس عندها زاده هي كيف لي كو نتاع لي كو لي فري غوفرنمونتو دو تريتمون دو دوموند. هنا ديبوندامون سوا بالسيليكسيون ولا بالنوميناسيون ولا بالديزينياسيون اللي تجيك في البورتاي اونتري اكسبريس، سوا انت لوبجيكتيف نتاعك مشيت لها ديريكتومون البروفانس وعملت فيها اون ديكلاراسيون دانتيري في البورتاي نتاعها وعيطت لك وعملت لا دوموند. الدوموند نتاعهم ils sont évalués à ceci. لونتاريو تطلب 1500 دولار للتريتمون دو دوسي نتاعها بالنسبه للبروغرام اونتاريان دي كانديدا دو ليميغراسيون اللي هو مقسوم بروغرام فولي فرانكوفون وفولي كابيتال هومان، تطلب عليك 1500 دولار. ونزيدوا حاجه اخرى اللي لنا دي فري ابروكسيماتيفمون دو 30 دولار تعاود تخلص بهم الويس اللي هي الاو دي pour qu'il envoie une copie de votre évaluation de diplôme للونتاريو. لازم الويس هي اللي تعاود تبعث. donc vous devriez commander une autre copie من عند الويس للاو دي نتاعكم باش تبعثها هي اوتوماتيكمون للونتاريو، تتكلف في 30 دولار. بالنسبه للكولومبي بريطانيك تطلب 700. الالبرتا ما تطلب شيء، تصب جوست اون دوموند. مانيتوبا 500 دولار. نيو برونزويك qui تعمل déclaration d'intérêt نتاعك وتصب demande 250 دولار. نوفيل إيكوس 0. ساسكاتشيوان 350 دولار.
التيرنوف واللابرادور 250 دولار. البرنس ادوار تطلب 300 دولار. لي تيريتوار ما يطلبوا شيء، لا اليوكون لا لي تيريتوار دو نور ويست. هذوما لي فري يتطلبوا حسب لي بروفانس وحسب لوبجيكتيف نتاعك. معناها اوتوماتيكمون انت عملت الويس وعملت التاف وديبوزيت في لونتري اكسبريس وجاتك نوميناسيون من عند بروفانس، كي تجي تصب المطلب تخلصهم لي فري هذوما. بعد ما تخلص الفلوس هذوما يجرى التريتمون تاع الدوسي نتاعك وتجيك سوا غوفو سوا ديزينياسيون. الديزينياسيون هذيك تبوستي لك البروفيل نتاعك في لونتري اكسبريس وتعديك للمرحله الثانيه اللي هي الدوموند فيدرال اللي حكينا عليها قبيله، وتخلص لي فري دو لا دوموند اللي هما 825 و 500 و 150 وال 85 دولار. دونك هذوما سو سون دي بروغرام معناها سي دو كا بار كا، كل واحد وانا الطريق، كل واحد انا البروفانس اللي يمشي. كان باش تمشي لونتاريو عمل باش تزيد 1500 دولار، كان باش تمشي لنوفيل ايكوس ممكن باش تدفع شيء. هنا ينسطر sur les honoraires بالنسبة لي consultants. هنا ils peuvent exiger des frais supplémentaires. علاش؟ خاطر ce sont des déclarations d'intérêt supplémentaires et de demandes de nomination supplémentaires. ثم دي consultants يعملوا باكيج كامل، ثم دي consultants يمشيو على كارت. كان عيطت لك مثلا لونتاريو باغ اكزومبل باش نزيدوها، باش نعملوا ان دوسي لونتاريو دو نوميناسيون نطلبوا فيها ديزينياسيون من عندها، il y en a des frais supplémentaires ينجموا يزيدوهم. L'intervalle entre 800 et 1500 dollars par programme. نجم تعمل 2 demandes 3 demandes انت والنوميناسيون اللي جاوك في البورتاي Entrée Express. J'avais des candidats qui ont eu 3 nominations. جاتهم من عند 3 provinces وصبينا les 3 provinces. Ils ont choisi de déposer 2 demandes de désignation من عند les 3 provinces. Par contre في الاخر يصبوا كان على واحده بركه، معناها كي تجي لاكسبتاسيون عند 3 provinces il doit choisir une seule pour continuer avec elle au niveau fédéral باش ياخذ résidence permanente. Donc les coûts هذوما c'est pas optionnel, c'est obligatoire, mais ils seront évalués selon le dossier. انت والديمارش اللي ماشي وانا البروفانس اللي ماشيت لها كيف هذوك الفول il faudra les prévoir في البودجي d'immigration. Pour les chanceux qui ont eu عارفوا رواحهم اللي هما باش يسافروا سي بون tout est bon, ils devront prévoir les frais هذوما اللي سميتهم انا divers dépenses هذوما يتبدلوا حسب البريود وانت والوقت وسلون السيركونستانس. هذه c'est une moyenne plus ou moins une estimation. تنجم تطلع تنجم تهبط. il y en a une marge d'erreur نقولوا احنا de 20% الفوق ولا 20% اللوط. Donc pour voyager il faudra prévoir un coût de 800 dollars pour un billet depuis le Maghreb. بالنسبة للكونجوان كيف وبالنسبة les enfants à charge c'est 100 دولار. بالنسبة للفيتمون لازم باش يحضر روحه باش ياخذ لي فيتمون نتاعو اوتوماتيكمون دي معناها دي زابي ديفير اللي يكونوا spécifiques. Donc il faudra prévoir entre 400 et 300-400 dollars, approximativement un manteau de bonne qualité, minimum 250-300 dollars. Manteau d'hiver, sabbat, une chaussure de bon d'hiver, il faudra prévoir 100 dollars minimum pour avoir des chaussures spécifiques de la neige. Nourriture ou les épices, il faudra prévoir 200 dollars. ميديكامون هذوما النوريتور ويبيس معناها مش باش تجيوهم تشريهم نو باش تجيبوا معاهم معناها باش تجيب معاك شويه فاح شويه تابل شويه باتيسري كلكو شوز. il faudra prévoir الكو هذايا باش تنجم تسافر بيه. لي ميديكامون سوفون تو لي ريسورتيسون يجيبوا معاهم هذوما لي بتي ميديكامون معناها الاولانيين يجيب فيرفيكس ويجيب كل حكايه هذيك. il faudra prévoir 50 دولار supplémentaires. و le plus important هي l'assurance. بالنسبه للبيريود دو كارونس نتاعك اللي ماكش كوفير باغ الريجي داسيورونس دو مالادي نتاع الكيبيك بالنسبه للكيبيك. دونك لازمك تعمل اسيورونس دو 3 موا بور لا قدر الله تجرى لك حاجه ما نتهردوش معناها توصل هنا الليله ب 4000 دولار تبات في لورجونس مينيموم اكوشمون ا 20000 دولار معناها اعملوا ان اسيورونس دو 3 موا. 300 دولار نتاعو سي فريمون الريسك اللي تخبيه اكثر من سومه هي. حاجة أخرى pour ceux qui optent pour un service de relocalisation يحب معناها
un professionnel qui s'occupe de son atterrissage. معناها كي يوصل كندا يلقى شكون يكري له دار بالمسبق، ياخذوا دي رونديفو قبل ما يوصل، يستقبلوا في المطار، يوصلوا، يوريه البلاد وكل شيء. هذا يتسمى سيرفيس دو ريلوكاليزاسيون. احنا نعملوه في Bienvenue Canada. Faudra prévoir la moyenne de $800 pour une personne célibataire وزيد $500 pour chaque personne, le conjoint ou la famille, dépendamment انت واللي les prix en vigueur. دونك هذوما كلهم لازمهم يتحضروا ويتحطوا اكوتي يبداو باينين. حاجة أخرى très importante, très importante, il faudra la souligner. Comme تعرفوا, pour venir au Québec, automatiquement, vous devriez signer sur un contrat d'autonomie financière. شنو هو le contrat d'autonomie financière؟ في البريباراسيون دو دوموند نتاعك دي سي اس كيو، هذه دي سي اس بي، دوموند نتاع السيليكسيون من عند الكيبيك، باش يطلبوا عليك تصحح على فورمولير 0522 اللي هو الكونترا دوتونومي فينانسيير. 0522 شنو معناها؟ معناها باش تقول لهم يا راني جاي للكيبيك، ونهار اللي باش نوصل للكيبيك نتعهد باش نجيب معايا المونطون هذايا. المونطون هذايا اللي تيفالوي سولون الغري هذايا. كيما تشوفوا كانك سيليباتير تتعهد على مبلغ 3243. شنو معناها؟ الفلوس هذومك لازمك تجيبهم معاك اوبليغاتوار للكيبيك كي تاخذ الطياره وتجي. علاش؟ باش تنجم تعيش بيهم 3 اشهر ما غير ما تطلب المساعده من عند الجوفرنمون. هذوما دي فري دو سبسيستونس باش تعيش بيهم durant les 3 premiers mois اللي انت سونسي اون انتيغراسيون وما زلت في الديراسينمون، ما زلتش ما خديتش لا اسيرونس مالادي، ما دخلتش في لي بروغرام. دونك البيريود ترانزيتوار هذيك من لاريفي نتاعك حتى وين تاخذ لي دوكيومون دو ريزيدونس وتركح امورك الكل وتكمل وراقك، وكو فو سويي كونسيديري ان طون كو ريزيدون بيرمانون في الكيبيك، vous devriez prévoir un montant de 3243 pour une personne toute seule. كاين كوم زوز فامي 4756 وتزيدوا chaque enfant à charge هاو البارام نتاعها اوتوماتيكمون. On est par exemple 2 adultes عندنا 5 avec un enfant 5328, avec 2 enfants 5750, 3 enfants 6700 وتزيد 422 par chaque personne à charge. كان عندكم اولاد اكثر من 18 ans 1513 pour chaque personne à charge. هذوما الافونتاج نتاعهم اللي انت باش تسيني برك باش تصحح على الفورمولير هذايا، وفو نيت با معناها مطالب في البروسيسوس ديميغراسيون باش تحضرهم. هذوما صححت عليهم تعهد اللي انت كي توصل الكيبيك تجيبهم معاك. La majorité des Maghrébins ils ne trouvent pas de difficulté dans ce sens. على خاطر une fois خداو الفيزا نتاعهم ils vont liquider leurs biens. المونطون هذاك يلموه اوتوماتيكمون، بيع كرهبه ولا بيع دار ولا دبش ولا تصرف فيهم الكل، يلقاه المونطون il n'est pas aussi élevé pour qu'ils trouvent des difficultés à le collecter avant leur départ. ما ثماش مشكله، وهذيك اللي مسهله ليميغراسيون الكيبيك. pourtant اللي توا elle est fermée depuis 3 ans مسكره جمله، ما ثماش تحرك كبير pour le Québec. Par contre le fédéral, au niveau du fédéral, c'est obligatoire de les avoir في الدوسي. معناها الفلوس هذوما اللي هما تسمى preuve de fonds obligatoire اللي هما qui sont exigés pour couvrir les dépenses des 6 premiers mois. مش كيما الكيبيك 3 شهور، هنا يطلب لك preuve de fonds هذوما pour couvrir les 6 premiers mois d'installation في كندا. والبروبليم نتاعهم ils sont exigés من الاول. لازمك الفلوس تجيبهم وتحطهم في كونت بانكير وتعطيهم الريكاب معناها الاكستري بانكير نتاعك اللي عندك الفلوس. سي با دو لارجون بلوكي، مش باش تبلوكيهم في الكونت، مي يكونوا حاضرين محطوطين كونو السورس نتاعهم وجوستيفيابل، مش يكونوا مخبين في الجرايه ولا في الدار كاش، تجي نهار وليله تصبهم في البنك وتقول له هاو عندي الفلوس، باش يقول لك من اين لك هذا. لازم الفلوس يعرفوا المصدر نتاعهم، سواء انت لميتهم محطوطين في الكونت نتاعك وقتها باش تعطي هيستوريك، سواء بعت حاجه باش تحط لهم الكونترا دو فونت ولا والديمارش نتاع الفونت اللي كي جوستيفي معناها الديبو هذاك الكبير نتاع الفلوس، ولا سلفوهم لك ولا عطاوهم لك. ونية وقتها اللي عطاك باش يقول لك هو منين جابهم. معناها كان بوك عطاك لازم تجيب لي ريليفي لي زيكستري بانكير نتاع بوك اللي هو جاب لك الفلوس من الكونت نتاعو، مش هو مخبيهم في الجرايه. هذه لا بروف اي سي دو كا بار كا التريتمون نتاع لي دوسي هذه.
تجيب تصبهم. بالنسبة للدوموند فيدرال ils sont pas exigeants au niveau de la date de dépôt. معناها تنجم كي تجيك الدوموند باش تصبوا الدوموند فيدرال وقتها يتصبوا الفلوس يحضروا ويمشيوا في الدوسي يقعدوا في الدوسي durant le traitement 6 اشهر ومن بعد تاخذوا la résidence. Par contre il y en a des provinces qui exigent اللي المونطون هذايا يكون مصبوب في الكونت 3 mois avant de faire la demande كيما الكان تاع ساسكاتشيوان. الساسكاتشيوان كي تبعث لك نوميناسيون elle exige البروف دو فون تاعك يكونوا في الكونت بانكير مصبوبين عندهم 3 اشهر معناها راقدين ديجا قبل ما تصب. هنا لا كيستيون كي سو بوز والبروبليم كي سو مانيفيست هو انت ما تعرفش على ساسكاتشيوان وقتاش باش تعيط لك وانت فلوسك مبلوكيهم حطيتهم في الكونت بانكير ومونطون كبير. هنا بالنسبه للمونطون كيما تشوفوا في الجري هذايا نتاع 2020 pour une personne célibataire لازمك تحضر 12960 دولار في الكونت. هلو مجر واحنا ماشيين. pour un couple لازم 16135 couple avec enfant 20 000 دولار 20 000 دولار لازمهم يقعدوا في الكونت durant la durée du traitement de la demande اللي هي estimée à 6 mois. الفلوس يتحطوا كي تجيب تصب الدوموند دو ريزيدونس بيرمانونت والفلوس هذوما كان لازمهم ورقه ولي جوستيفيكاتيف نتاعهم يتصبوا مع الدوسي. هذه ليكزيجونس نتاع لي بروف دو فون روكي اللي هي نشوفها حسب الاكسبيريونس نتاعي سي ان غون handicap بالنسبه للكانديدا نور افريكان خاطر لي بروف دو فون هذوما ils sont un peu élevés كبار معناها 12000 ولا 13000 دولار بالتونسي قرابه 27 مليون لازمها في الكونت pour une personne célibataire. Par contre on est 3 personnes une petite famille avec un enfant à charge 20 000 دولار قريب 45 مليون تونسي يتحطوا في الكونت وتجوستيفيهم. هما مش باش تعطيهم لما حالة اما فلوسك اما vous devriez les justifier وتحطهم في الكونت ويقعدوا قرابه 6 اشهر. هذايا بالنسبه للفيدرال وقداش يتكلف لك ابار لي فري هذوما الكل. ان شاء الله نعملوا لايف اخر المره الجايه نفسروا فيه لي فري اللي تستناو فيك كي توصل كندا خاطر لو فيت داريفي او كندا معناها vous devriez investir dans l'ameublement تاع الميزون تاعك قداش يتكلف. وني ديبوندامون من الشوا نتاع لي كانديدا سوا s'il va opter vers le meublé dès le début سواء باش يشري هو الموبل ديبوندامون دي فورنيسور اللي يحب في اللوكس باش يشريه غالي اللي باش يحب الكوميرسيال العادي ثم اون موين. ان شاء الله في لايف اخر طون هو مطلوب زاد التيم هذا نعملوا بتيت اكtualisation بالنسبه للسيتوياسيون في الفيل دو مونريال. نعطيكم الاسوام تاع مونريال خاطر ديبوندامون دي ريجيون تتبدل. الكري في مونريال مش كيما في التخوا ريفيير مش كيما في لاتيبيتي مش كيما في لوتاوا لي بري سا ديبون. حتى في مونريال مش كيما في سونتر فيل مش كيما في مونريال نور مش كيما في هوشلاغا ميزون نوف سا ديفير لي بري. راح نعطيو اون موين avec une marge d'erreur نقولوا دو 20% او اون بس معناها البري هذاك ينجم يطلع ب 20 ولا يهبط ب 20% انت والبلاصه واللي كومونتير. دونك هذايا هو بالنسبه للاستيماسيون دو كو. ان شاء الله تنهبط لكم البي دي اف هذاك نتاع الاستيماسيون تنهبطوا لكم اون فورما بي دي اف كوم سا او خليت لكم دي روبريك فو بوفي نتوما تكالكلوا وتعملوا تحطوا المونطون توتال نتاعكم هنايا vous pouvez hacker par la suite le coût total du projet تجمعوا ال1 وال2 وعندك ال3 تجمعوهم هذوما الكل وتضربوهم في une معناها تزيدوهم une marge de manœuvre نتاع 10% معناها انت تكلف لك باغ اكزومبل نقولوا احنا 7000 دولار تقولوا 7700 يولي ابروكسيماتيفمون خاطر لي شار لي ديفير معناها لي ديفير ديبونس بيف سورجير دو نابورت او دو كوا. حق ما دخلناش في حق التاكسيات والمشي والجاي واللي مشيت للترادكتور لقيته مسكر عاود رجعت وهذوك الفوتغا بيان les évaluer les estimer dans ce sens. بالنسبه ليكو بالنسبه لي بروفيسيونيل اللي يخدموا في الخدمه هذيا donc je vous conseille de suivre les expertises معناها البروغرام اللي باش تمشيو فيه امشيو لي كونسلتون ولا لي افوكا سبيسياليزي في البروغرام خاطر بارفوا تلقاو دي كونسلتون ولا دي افوكا ils vendent معناها ان سيرفيس مي ما عندهمش الاكسبرتيز خاطر فريمون مثلا يكون مش متخصص في لونتري اكسبريس ويقول لك نخدم لونتري اكسبريس داكور. j'ai vu des cas comme ça معناها des conseils qui ont été basiques normalement بالنسبه للترافاي دو كونسلتون mais par faute d'agent ils ont prétendu qu'ils connaissent la procédure alors que c'est pas évident c'était pas le cas. اللي هما ils ont mené le candidat à l'erreur وخسر
خسر فيها الفلوس بتاعه. Donc surtout pour l'entrée express, optez pour des professionnels spécialisés. Les rouages نتاعهم ils sont un peu délicats, c'est beaucoup technique. أقل غلطة تطيح dossier. Il y a beaucoup de manipulation informatique وقل غلطة تطيح dossier. Donc بالنسبة l'entrée express, faites affaire avec des consultants spécialisés. Simple l'entrée express spécialisé, ce n'est pas tous les consultants qui ont cette expertise. D'accord? Document papier, mais depuis 2015 jusqu'à date, l'entrée express il s'est évalué d'une façon phénoménale avec des plateformes spécifiques. الغلطة تطيح دوسي، الغلطة تطيح دوسي، معناها الوقت وفلوس تمشي لكم في الفير. معناها surtout pour les entrées express, optez vers des consultants et des avocats spécialisés. هذه نصيحتي بالنسبة اليوم. Donc كما قلت لكم هذه une estimation globale. عملوا بالكم l'immigration ce n'est pas كيفاش نقولوا un droit, c'est un privilège. هذه نعملوا نحطوها. معناها كندا هي اللي تقبل، وكي veut jouer dans son camp il doit prévoir tous ses frais au préalable. تعرف علاش قادم، تقول راني باش نعمل projet d'immigration. Première phase, il y a déclaration d'intérêt. Elle va me coûter approximativement $600 sans consultant. Quand je t'amène le consultant في phase هذيك, il va vous coûter approximativement $2000. $2000, vous n'avez pas la garantie d'être sélectionné ou extracté. هذيا qui veut faire l'immigration au Canada, il doit mettre en tête اللي هو عنده قرابة 3 ملايين تونسي ل 4 ملايين هذوك باش يجنقل بهم تقميرة. مي ça n'empêche اللي تقميرة calculable خاطر من الأول نورمالمون هنا نرجع للكا نتاع لي كونسلتون ثم une évaluation préliminaire تتعمل pour évaluer votre admissibilité اللي أنا ننصح بها chaque personne qui aura en tête le projet d'immigration. أعمل l'évaluation préliminaire عند un professionnel. au moins يعطيك البلان داكسيون بتاعك وتعرف روحك علاش قادم. كان البروجي فيه de معناها l'objectif نتاعو ثم des promesses fortes, des fortes promesses اللي انت vous serez sélectionné بالنسبه للبروجي ديميغراسيون. vas-y continue وعامل الريسك نتاعك $2000 هذوك فولاتيل. كان دي الديبي يقول لك ان رابور يبدا نيجاتيف ولا ان دوسي مهلهل في حاله، علاش تخسر في فلوسك؟ بدل الديستيناسيون، شوف ان اوتر بيي، لوروب كم حلوله، المانيا، استراليا، شوف دوتر بروغرام. الكندا الي ريغلومونتي معروفين اللي النواميس والقوانين نتاعها ماهيش بيعان احلام. توت كلير اي توت مونسيوني نوار سور بلون في السيت نتاعهم. وشي لي بروفيسيونيل اللي يقولوا لكم راهو ان سي با اون غارونتي، راهي ليميغراسيون سي ني با ان دروا، سي ان بريفيليج. بريفيليج avec des règles de jeu. حتى توما بوزيتهم كندا tout le monde devrait s'incliner. لازم الناس الكل تتبعهم. وفاش هذوما المشكل فيهم اللي هما فلوس يتصرفوا وما يرجعوش، خاطر دي فخي à dépenser sans avoir la garantie d'avoir des retours sur investissement وفي نفس الوقت ما يرجعولكمش. au niveau des consultants ما يرجعوهمش كيف علاش؟ خاطر ce sont des honoraires où les consultants ils sont tenus par le travail et non par le résultat. هو ياخذ اتعابه على الاتعاب اللي قام بهم مش على النتيجه. كي المحامي يخدم يرافع يدافع عن الملف، ينجم يخسر قدام القاضي ويخلص. هذه سي لا ريغل دو جو. اللي يحب يمشي لكندا لازم معناها il s'incline devant ses exigences. هذه نقولها لكم وننصحكم. في نفس الوقت اللي يحب ينقص في الليكوم تاعو ينجم يعمل دي دوسي tout seul mais ياخذ الريسك. il prend son temps pour bien évaluer les rouages ou les difficultés ou les techniques ou les lois اللي يتبدلوا من وقت لوقت بالنسبة للهجرة. هذا هو. دونك نرجع شوية نشوف تمشي دي كومنتير، تمشي دي كيستيون quelque chose. on a 10 minutes encore نحاول. كما قلت لكم بالنسبة لي gens qui veulent une explication sur le procédure d'immigration, mettez le mot bienvenue في les commentaires automatiquement. تجيكم des dossiers explicatifs les démarches soit en Entrée Express soit le Québec. Donc Afif, pourriez-vous s'il vous plaît m'éclairer concernant l'alternative de recherche d'emploi? Une bonne idée. Donc نرجع هذا البروسيسوس نتاع l'immigration normale ثم l'alternative de recherche d'emploi.
ولا نقولوا كونترا ترافاي. هنا كيفاش يقولوا هو معناها خيط الشر خيط بين الخير والشر ما يتشافش. كيفاش نقول هنا نلقاو دي جون كي بارل دو فوندر ان كونترا، عباد تبيع لكم في الكونترا. يقول لك يجاني هاو عندي كونترا لكندا 10 ملايين 15 مليون ولا جو سي با ابروكسيماتيفمون في 7000 8000 دولار. راهم ممنوع، ما ثماش واحد يبيع في لي كونترا. شو معناه نبيع في كونترا؟ معناه انا عندي كونترا حاضر، انت دفعت لي فلوس نكتب لك اسمك، هذا هو بيع الكونترا. معناه انا عندي كونترات باش تخدم نقولوا ان بوست بوشي، عندي انا كونترا من عند العرف ناقص كان باش نحط فيه الاسم، اللي باش يدفع لي هو باش نحط له اسم. هذا ممنوع، هذا ممنوع. واللي يتعامل بالطريقه هذه راهو يسكرو. فات اتونسيون، سهله برشا. باش تخلصوا اون كونتر بارتي باش يحط لك اسمك في كونترا، سي بروهيبي، ممنوع et c'est illégal. Par contre, il y en a des services de recherche de contrat de travail. شنو معناها recherche de contrat de travail؟ معناها un chasseur de tête qui va faire le rapprochement ما بين بروفيلك وما بين des employeurs potentiels. مش هو ماخذ كونترات ويجي يكتب لك اسمك، لا، باش ياخذك انت ويمشي يبيعك للامبلويور. il va parler à votre nom للريزو نتاع لي زومبلويور نتاعو وباش يعمل ان سيرفيس دو ريشيرش. هذاك ليغال، خاطر هو مش يبيع لك كونترا، هو خذا اونورير على الاتعاب اللي هو قام في بلاصه. انت في المغرب ولا في الجزائر ولا في تونس، هو في كندا، مشى للامبلويور، مشى له قال له يا سيد عندي فلان الفلاني وانت شفتك عامل بروبوزيسيون اوفر دومبلوا في البوست هذا، ايش رايك فيه؟ لامبلويور الفاون ديسيدي وهو يحطهم ان كونتاكت مع بعضهم ما بين لامبلويور والامبلويي، يربط لهم الخيوط، يعملوا لي زونتروتيان نتاعهم وكل شيء، معناه خداه على اسس صحيحه، على اسس الكفاءه نتاعو، ومن بعد باش يعمل له ان كونترا اوفيسيال دو ريكروتمون تخش عليه لامبلويور، il s'est déplacé البي هذيك وعمل ريكروتمون ديريكت. هذه هي الريشيرش دومبلوا. دونك السيرفيس هذايا سي نوفو، il est estimé entre 2500 دولار ل 4000 دولار انت والبريود دو تريتمون وانت واللي فورفي اللي يتباع فيها. دونك لي بري هذوما il faudra les prévoir زايدين في كا او حبيت تلوج على كونترا دو ترافاي. الكونترا دو ترافاي باش يجيوك دو زالتيرناتيف، سوا كونترا دو ترافاي اللي خول لك تجي بعد 6 اشهر من 6 ل 8 اشهر اون طونك ترافايور تومبورير، ثم لوفر دومبلوا فاليد اللي هي تعاونك في الدوموند دو سيرتيفيكات سيليكسيون بيرمانون تاع الكيبيك. هذيك تجي بعد ابروكسيماتي بعد ما تاخذ لا ريزيدونس، تجي ديريكتومون بالوفر دومبلوا فاليد. لافونتاج نتاعها اللي هي ديكلونشي البروسيسوس اوتوماتيكمون، ما تقعدش في الباسان اغيما. انت في الاغيما كي يجيك اوفر دومبلوا فاليد اوتوماتيكمون فو سوري كونفوكي في لا بروشين روند دانفيتاسيون نتاع الكيبيك، اوتوماتيكمون فو ديبوتي فو ديمارش. دونك لي سيرفيس هذوما il faudra prévoir entre 2500 et 4500 يوصلوا حتى انت والاكسبرتيز وانت والميتي. مثلا واحد باش يلوج له ان انجينيور في النانو il va demander 10000 دولار pour faire le service، خاطر هما دو بواط يمكن يمشي نيغوسي معاه. باغ كونتر ان مانيتونسيونير يلقاه في 2500 باش يشوف له خدمه في نامبورت كيل اوزين. هنا سا ديفير انت والاكسبرتيز، وسا ديفير والاكسبرتيز نتاع الريكروتور شاسور دو تير كار il se spécialise. ثم des recruteurs qui se spécialisent dans les travaux généraux، ثم d'autres qui se spécialisent dans les technologies de pointe. مثلا هو انجينيور ديجا دانفورماتيك يلوج على دي بوان فور في النوفيل تكنولوجي دانفورماسيون ولا هذوما سبيسيفيك في الخدمه سبيسيفيك، هو يمشي يلقط عليهم يلوج عليه، يمشي يجيب كونديدا من الهند على خاطر هذاك عنده اكسبرتيز سبيسيفيك في حاجه سبيسيفيك اللي هي اوبليغاتوار في بروجي سبيسيفيك. دونك هنا ما تدخلش في الرواج هذوك الكل خاطر سي تو تان فولي بحر كبير برشا. بالنسبه لكم انتوما بالنسبه اليوم الكوم تاعو اللي استيمي انتر 2500 وانتي طال. دونك شنو اخر جي ريسو ديبوتي اون كور اون ليني ما قلش من 10 ملاي. به حاجه اخرى بالنسبه لي جون كي veulent entamer la procédure ديما ننصحكم خذوا حاجه. si vous optez pour des professionnels les professionnels optez pour les professionnels qui vous donnent
la modalité, le paiement selon l'avancement du dossier. ما تاخدوش باكيج كامل. معناها يقول لك باش نعمل لك دوسي هجره 4000 دولار تخلصهم له الكل. نو. خاطر 4000 دولار ينجم il n'a pas abouti à l'immigration. تنجم في الفاز دو ديكلاراسيون دانتيري ما يعيطولكش الجمله معناها دفعت 4000 دولار وانت ما عيطولكش وما ترجعهمش الفلوس. نو. Optez vers les consultants ou les professionnels qui vous donnent des modalités de paiement liées à l'avancement de dossier. Maintenant, qui facture pour la déclaration d'intérêt برك. Une fois تعديت المرحلة الأولى يفكتر لك المرحلة الثانية، تعديت المرحلة الثالثة يفكتر لك المرحلة الثالثة. معناها تخلص au fur et à mesure de l'avancement de dossier. C'est un genre de garantie اللي هو une bonne garantie اللي الدوسي نتاعك il évalue d'une raison كيفاش يقولوا هما raisonnable au niveau de coût باش المصروف نتاعك يكون ريشلوني كوم سا المونطون الكبير اللي باش تتكفل بيه ما يجيكش ضربه واحده معناها خاطر يونا دي بيك كي باش تخلص الفري غوفرنمونتو باغ اكزومبل هنايا اتيتر ديكزومبل نقولوا احنا باش وصلت لمرحله الدوموند دو ريزيدونس بيرمانونت فامي صغيره معاها انفون عندك 825 بلس 500 بلس 150 بلس 85 فوا 2 ومعاها صغير هذاك الكل لازم حاضرين فرد ضرب معناها اوتوماتيكمون معناها سي ان بيك دو بايمون وتزيد معاهم انت فخي نتاع كونسلتون يولي فريمون اون فورتون ا ديبونسي وقتها تخاف على البودجي دو فلو تريزوري نتاعك معناها تنجم فو مونكي دو ليكيديتي سورتو كي ما تبداش عندك في الكونت معناها بيان اليمونتي في البنك توحل وتبدا عندك ليميت نتاع 60 جور réellement جاتني كا كوم سا un candidat malheureusement vraiment malheureusement qui a été sélectionné, désigné par la Nouvelle-Écosse, mais il n'a pas pu fournir les preuves de fonds dans la période هذيك. Il a eu la demande refusée pour manque de preuves de fonds. الفلوس ما نجمش يلمهم هو صحيح c'est une grande entité familiale malheureusement vous prévoyez خاصة les preuves de fonds نتاعكم avant de débuter les démarches d'immigration. خاطر كان تجيك لي نوميناسيون وتجيك ديزيناسيون ما يعطيوكمش برشا وقت باش تحضروا الفلوس نتاعكم مثلا تجيك نوميناسيون من عند النوفيل ايكوس يعطيوك 30 يوم 60 جور بور بريفوار لارجون باش تجيبهم لهم وفلوس كبيره معناها باش تحضرها في فرد وقت دونك ils ont eu un refus pour preuve de fonds اللي هذايا معناها ما نتحملوهش احنا المسؤوليه نتاعو علاش على خاطر قلناه من الاول لازمك تحضر فلوس ils se sont engagés de les fournir le temps الوقت اللي احنا نطلبوه كي طلبناه il n'a pas pu عملنا دوموند وطلبنا معناها بروروغاسيون تاع البيريود زادونا بيريود مي ils ont refusé par manquement de fonds malheureusement هذا تحطوه en considération خسر معناها خسر في البريباراسيون لي فاز كامله الاولى ولي تيست وفري كونسلتون ديمارش الاولى وفري نتاع ديزينياسيون بروفانسيال خسرهم الفلوس الكل وجات ورفيو خاطر ما عندوش لي بروف دو فون ما حضرهمش معناها فات اتونسيون دون سو سونس بالنسبه مدام سوسن سليمي الكل في الدوسي من الاول للخروج عطيتكم ريكابيتولاتيف انت اجمع سولون فوتر كا سولون فوتر انتيتي فاميليال وسولون لو بروغرام اللي انت باش تمشي له هاكا اجمع ال 1 و 2 و 3 واعمل حساباتك دونك combien le frais total dossier, comment vous contacter. بالنسبة للcontact, حطوا le mot bienvenue, vous allez trouver nos coordonnées dans les différents bureaux à travers le monde. تنجموا تكونتاكتيونا automatiquement. حاجة برك نقول لكم اللي البيرو مونريال on reçoit pas les appels téléphoniques outre-mer. معناها واحد في المغرب ولا في الجزائر ولا في تونس on reçoit pas ces téléphones et ils n'ont que contacté nos représentations sur place. علاش تقولوا لي هنا خاطر في مونريال سي لو سييج سي لو سونتر دو تريتمون سنترال شو معناها كي باش تطلب انت الكونسلتون ولا باش تطلب ان بارتنير كونسلتون ولا ان اجون تكنيك اللي يخدموا هنايا ils vont vous facturer الكونفرساسيون بالدولار كونسلتون باش تحكي معاه ساعه 150 دولار avec un associé commerce technique باش تحكي معاه 35 دولار معناها اوتوماتيكمون tous les candidats لازمهم يكلموا les représentants locaux نتاعهم يكلموهم gratuitement tant qu'ils ont eu des ententes de service avec eux كلموهم يجاوبوهم gratuitement les téléphones في مونريال ils seront facturables
Donc, vous pourriez parler sur les frais qui doivent dans le compte avant 3 mois. J'ai déjà expliqué tout ça. Lors d'un processus de parrainage, est-ce que le partenaire et les enfants reçoivent les aides par l'État canadien? Lorsque d'un processus, non. On fait le processus, ils attendent avant d'avoir la résidence permanente. Le niveau 6 sur TEF, c'est quoi son équivalent sur le TCF? Niveau 6, c'est le B1. Niveau 6. Niveau 6, c'est le B2. Niveau 6, c'est le B2. Il faut faire il faut voir les tableaux de rapprochement entre TCF et خاطر كله بالحساب لنا دي كيفاش يقولوا هما les chiffres هذوك لنا l'équivalence بتاعهم. Il faut chercher sur le site mettez équivalence TCF TEF Canada. Vous allez avoir tout des tableaux de rapprochement pour les niveaux NCLC avec les résultats. هذوما كلهم تلقاهم dans des tableaux comparatifs تلقاهم في السيت نتاع canada.ca. Offre d'emploi valide et facilite les procédures d'immigration quand on a un compte. Bien sûr, l'offre d'emploi valide, il ne sera validé qu'un كيبدا عندك بروفيل اريما هو lié automatiquement obligatoire معناها ما تنجم تعمل offre d'emploi valide كان ما يكون عندك انت البروفيل اريما pour le raccrocher لازم الكونت نتاعك باش ينجم يديكروشي. Le délai de test français toujours 2 ans. Oui. Non, il n'y a pas de prolongation. Possible d'avoir visa d'études pour attestation dans une université que j'aime. C'est hors le sujet de ce jour. Lorsque je signe un contrat avec vous, je participe à ce service. Est-ce que j'aurai un contrat valide? Et si c'est temporaire, est-ce que je dois faire? Si vous signez avec nous une entente de recherche d'emploi, les paiements l'ouleni 500 dollars avec une garantie de remboursement de 350 في cas où ما راجع مرقينلكش احنا باش نلوجو selon nos bases de données avec notre partenaire l'ISIS. Ils vont chercher dans toute la base de données avec les employeurs qui demandent, ils sollicitent les travailleurs depuis l'étranger. Marquez comme l'offre, vous allez payer le reste des honoraires. Marquez comme je les offre, vous allez être remboursé. Donc, équivalence diplôme master professionnel dans un j'ai pas compris. Professionnel d'un institut étatique, merci. Master, c'est le maîtrise. Donc, après le parrainage, la femme et les enfants peuvent recevoir des aides de l'État s'ils deviennent des résidents permanents. Les enfants, mais الدعم اللي عملت parrainage عندك engagement هو ب2 ans ما تطلبش le bien-être social. Les enfants, ils auront des allocations, mais la dame, non, elle n'a pas le droit de demander les programmes d'aide familiaux. Couple avec 5 enfants, pourcentage de chance. Je ne peux pas dire pourcentage de chance, il faut évaluer le profil. Il faut faire une évaluation. Il y en a des calculs à faire avant de décider que les chances. Ils peuvent avoir 100% de chance comme ils peuvent ne pas avoir de chance. Donc, je vous recommande de faire le rapport préliminaire, faire l'évaluation préliminaire avec un consultant. On fournit ce service. Vous aurez une réponse entre 3 et 7 jours selon le programme MTAC. Quand le Québec, vous aurez en 72 heures la réponse. Quand vous avez l'évaluation fédérale, il faut prévoir une semaine pour évaluer le profil MTAC malgré entrée express avec le SCG, plus l'évaluation des programmes de nomination provinciale. C'est-à-dire de tout un rapport explicatif sur toutes vos chances. Investissez au moins dans le rapport préliminaire et aurez l'esprit tranquille par la suite pour toute la démarche. Auxiliaire. S'il vous plaît, l'âge maximum des enfants, il n'y a pas d'âge, juste les fautes de 23 ans avec un demande واحد ما عادش نجم ندخلو في الدوسي. J'ai pas compris l'épreuve de fond qui doit être au compte avant 3 mois. هذا بالنسبة لساسكاتشوان, elle exige ce critère. Et de préférence, les mangas يروحوا في procédure immigration, de préférence de prévoir l'épreuve de fond من الأول. La phase de préparer le TEF ou avoir le DE, elle peut prendre 3 mois. Donc, pour ceux qui veulent vraiment l'entrée express, c'est pas obligatoire, mais fortement recommandé de prévoir l'épreuve de fond dès le début. Mais les contrats, ma consultant, voilà, pour débuter les démarches, automatiquement, hot le flou,
وكمل البروسيسوس نتاعك باش تكون pour avoir l'esprit tranquille. Pour un ingénieur mécanique, dans combien de temps je serai sélectionné pour l'Ontario Ontario Express? Il n'y a pas de sélection, ça, tout dépendra de vos critères. أول حاجة الكريتير نتاعك on doit évaluer vos critères والسكور نتاعك. Par la suite il y en a critères. وأنه الفولي, il y en a deux programmes qui peuvent vous sélectionner. L'Ontario volet francophone ou le volet capital humain. أنت واللي les résultats نتاعك وقت. Il n'y a pas de garantie. Diplôme universitaire en langue et culture amazigh est-il validé pour l'immigration? Tant qu'il est étatique, oui, il aura un équivalent. Langue étrangère et tsamma, ou article l'équivalent. Par contre, le domaine de formation, il n'est pas demandé. L'évaluation comparative des diplômes pour le Québec se fait par WES ou par ECAS? Non, non. L'évaluation comparative des diplômes du Québec تتعمل مع وزارة الهجرة Québec, مع الميفي, ministère d'immigration, francisation de Québec et intégration. تتعمل مع الميفي. الويس والإيكاس يعملوا الEDE, l'évaluation des diplômes étrangers للبارتي anglophone. هذه ما تقضيش في بلاصة الأخرى, كل واحدة وحدها. واحدة قلت لكم تتكلف في 150 دولار, الأخرى تتكلف في 235 دولار. Pour les questions personnalisées, je réponds pas à ces questions. Mettez le mot bienvenue, vous aurez toutes des explications. Si vous voulez des consultations personnalisées, juste commandez vos rapports d'évaluation préliminaire auprès de l'un de mes représentants à l'étranger. Pour l'évaluation, vous aurez tout un rapport explicatif avec vos chances d'être extracté ou d'être sélectionné. Ou ça peut être négatif, on dit que vous n'êtes pas admissible. Donc ça, c'est une valeur ajoutée. علاش على خاطر قلت لك ما تخسرش وقتك وفلوسك pour rien. Dès le début, selon mes consultations الاولى نقول لك arrêtez-vous. Il ne faut pas s'aventurer, vous allez perdre du temps et de l'argent, et surtout beaucoup d'argent. Les délais du test de français. Kamel Youssef, possible de faire un master malgré que je la maîtrise depuis 2007. Si vous aurez une admission, oui, bien sûr. Il faut contacter l'université pour avoir le retour. On m'a accepté, donc c'est bon. Je viens de commencer la démarche avec bureau accrédité. Le programme de... J'ai pas encore le test linguistique. Tes conseils. هنا نسأل سؤال بركة monsieur Jamel. L'évaluation اللي عملتها في البيرو accrédité, est-ce que vous avez eu les deux scores? Premier, de travailleur qualifié fédéral et surtout votre score dans le SCG. Dans le SCG, score qui لازم يكون entre 300 et 600. Si vous n'avez pas eu ce deuxième score, il faut revoir la procédure. Faites attention. Donc, Lorinda Kinso, Jamel Rahmani. Lorinda Kinso, elle a mis son numéro, je ne la connais pas. C'est un tiers, je ne la connais pas. Elle a inséré son numéro de téléphone dans les commentaires. Je n'ai aucune relation avec ce candidat. Je ne sais pas. Quand Joe Bestatik a des conseils, elle ne me représente pas. Donc, je vais la bloquer. Donc, bonsoir. Pour les couples, les deux يعدوا les tests de langue, dépendamment de l'évaluation préliminaire. هذايا تعمل l'évaluation وتشوف. Parfois, il y en a des cas, le deuxième ما يعديش. خاطر الأولاني il a pu atteindre les seuils d'extraction, les seuils de sélection. Par contre, il y en a d'autres que c'est obligatoire. On est un تعمل l'évaluation préliminaire pour avoir des détails de votre profil. Attestation de don ne sera pas acceptée de la part de n'importe quelle province. Oui, il y en a des attestations de don. مثلا Manitoba, elle n'accepte pas. Manitoba, l'attestation de don, ما تacceptيهاش, ترجع لك تقول لك non. Donc, il faudra prévoir les fonds dans votre compte dès le début. Donc, هذا هو بالنسبة لليوم. Maintenant, il est midi 10 à l'heure de Montréal. Je crois qu'il est 17h10 l'heure des Maghreb.
يعطيكم الصحة الناس الكل في هذه rencontre هذيا. Juste, je souligne, il est la semaine prochaine, je crois, on aura Madame Inès Mikpi avec nous pour une présentation. Et surtout, pour annoncer le déclenchement de la campagne de recrutement, elle est prévue, je crois, le 9, voilà, le 11, si je me souviens bien. Le 9, le 11, باش تبدا الكامباني de recrutement نتاع les offres d'emploi نتاع l'agroalimentaire que j'ai publié, ça fait un mois maintenant. La campagne le 9. Il y a un comité qui a été sélectionné les employeurs avec Esatis, avec des représentants légaux. Ils vont convoquer tous les candidats qui ont opté pour ce service, pour les convoquer et pour les sélectionner, dépendamment des offres disponibles. هذوما communiqué هذا تحكي عليه Madame Inès la semaine prochaine, Inch'Allah. Je t'ai comme l'idée. De notre part, on assumera la responsabilité de continuer les dossiers les candidats internes une fois, Inch'Allah, ils seront sélectionnés par des employeurs pour continuer les démarches au niveau de l'immigration. En attendant, Inch'Allah, les sélectionner tout le monde, ils auront des contrats ou des offres d'emploi valides les employeurs. Donc, ma compagnie, elle est grandiose, كبيرة, حسب les échos. Inch'Allah, تعطي الأكل متاعها où tout le monde, ils auront leur offre d'emploi valide et contrat de travail, et comme ça ils pourront débuter leur démarche, surtout في الكيبيك اللي هي واقفة vraiment واقفة. وان اتوندون ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تحلش الكيبيك معناها دخلنا في الاخر تريمستر نتاع العام ومازالوا ما خذاو حد كوفيد وكوفيد فريمون. ان شاء الله يبداو يهزوا او موان يبداو لي بريمي ميليي يبداو يسيليكسيونيو فيهم pour avancer dans les dossiers. Au niveau de l'entrée express, on continue les candidats. Félicitations pour des candidats qui se connaissent, qui ont eu les invitations. Je les ai avertis dans l'herbe à l'effet les jets de sélection. Donc, bonne continuation, fait suivi les dossiers entrée express, Inch'Allah. Ou pour les attendus, faites toute cette chose de l'entrée express, ne craignez rien. C'est temporaire, dû au Covid-19, vous aurez comment dirais-je, vos visas, Inch'Allah, في القريب العاجل, ou bonne chance pour la suite. Pour tout le monde qui veut des informations sur les démarches d'immigration, comment faire toutes les étapes gratuitement, gratuitement, c'est comme les prix, comme gratuitement, gratuitement, sans l'assistance d'un consultant, اللي هم هاكا 2000 تنحي 2500 ل 8000 الباقي الكل باش تخلصوه. اللي يحبوا gratuitement, mettez le mot bienvenue, تجيكم dossier soit le Québec soit le fédéral pour suivre les démarches toute seule et subir tous les risques et rattacher. هذا هو بالنسبة لليوم. بالنسبة les candidats الآخرين ou pour ceux qui veulent commencer la procédure avec nous, je vous conseille fortement de faire vos rapports d'évaluation préliminaire. Par la suite, décidez-vous comment choisissez comment vous allez continuer votre programme d'immigration. Il y a plus comme consultante, comme au moins le rapport préliminaire. Vraiment, c'est un document précieux. L'immigration, c'est le pilier, هي الباز نتاع l'immigration. عملوا rapport, investissez les 100, voilà, je sais pas, je dis n'importe quoi, 100 dollars en moyenne, investissez les 100 dollars dans les rapports préliminaires. Il va vous faire épargner beaucoup de temps et d'argent par la suite. هذا هو بالنسبة لليوم. يعطيكم الصحة الناس الكل، وإن شاء الله نتقابلوا في مناسبة سعيدة جديدة. إن شاء الله نعلمكم بأوفرتور نتاع les programmes très prochainement. Inch'Allah, les candidats qui ont fait le service de recherche d'emploi seront recrutés par des employeurs qui auront de leur invitation le plus tôt possible. En attendant, et à la prochaine. Merci.